Diphu rongsopi along Deadlift Championship kebipon. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohen Bey bangso apirthe pen chevoi tanglo. Klengdun Terang Jui Center kangpu pen ale kachepalong. Kardom, pini adap abirta angton pen chethan nang sinang. Ingdeng 76 detpi kejokvan arni mate Independence Day arni ketalon pon along pachetongdunsi The Heavy Squad atum kachepatirpi pon along KASA atum kacherap chetopidunsi pinso lapen so-arlo atum aphan Deadlift Championship mate ingchin kardik kerung kachepate kebipon. Kedamtang Paipai niphai 15 arni detpi kejokvan arni katalon along pachetongdunsi Diphu rongsopi along kedo Ru Semson Sing Ingti Amir Biri athengno along The Heavy Squad atum pen kachepatirpi pon along Karbi Anglong Sports Association atum kacherap chetopidunsi Deadlift Championship mate akardik kerung kachepate pinso lapen so-arlo atum aphan kebipon. Labangso kachepate along kadokave bang 120 abangphu bangphi atum amen chethapdunsi bangso kachepate along ardi chipidun. Ingchin kardik kerung kachepate along akardik kerung unnai so-arlo angbong pen kechengsi anong-e Tamhidi Rongpipi pensi chepalongponlo. Lapen adunthu anong-e Linda Sithao lapen kethom angdeng anong-e Niha Bordoloi atum pensi so-arlo angbong akardik kerung un kachepate along chepalongdun. Halapuso pinso atum anatthu pen kechengsi angdeng anong-e kachepalongpon lake Suman Chetri, hini angdeng Devinson Ronghang lapen kethom angdeng anong-e Ronjit Timung atum pensi chepalongdunlo. Nong-e kachepalongdun atum aphan alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi arideng pensi sopinso lapen so-arlo atum aphan ta nong-e pi pajirponlo. Bangso kachepate along kechengsi angdeng along tangka 7000 lapen trophy lapen certificate, hini angdeng along tangka 5000 trophy lapen certificate, lapen kethom angdeng anong-e along tangka 3000 trophy lapen certificate pi pajirponlo. Ingchin kerung kachepate asai kedengpon lake Karbi Anglong along ove kimi ariso nimso atum aphan kangri kangkrang araki ahormu kirimredet pen kepathu ajutang kepachihungponji aphansi bangso asai dengponlo pusi The Heavy Squad amaiphu Mongol Sing Ronghang ahin pen pherangke atum athengno lamjaipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi, Education in-charge MLA Dorsing Ronghang atum bidi sore kipidun lapen kacherapdun apot kachoro pi pajirpon. Itum labangso Karbi Anglong Today, Karbi Anglong Live, lapen Diphu Voice, labangso media hoi pen nelitum The Heavy Squad lapen in collaboration with Karbi Anglong Sports Association ahin pen nangtum aphan ingdeng 76 labangso India angkang pilong Independence Day katalon akardom pajir-iklo. Nelitum labangso kapathu kebipon lake ilitum aphrangsi ke ladak pini la India angkang along 75 years la, labangso kechok laso amen pensi talon mansun tum ponlo. Lapen nelitum along nangcherap chetodun aphrangsi akai Doctor Tuliram Ronghang, lapen nelitum EM, Education EM Richard Tokbi akai pen chenglok, lapen MLA akai Dorsing Ronghang, lapen MAC akai pi, lapen bidi sore alangtum nangpidun pensi nelitum alangtum aphanta chorolo, nelitum The Heavy Squad ahin pen. Lapen nelitum labangso kebipon atheke ilitum Karbi Anglong along sitame la raki kecho pen chenglok kaprek kaprek akeheno ta anat atovar kedam asong si dolo. Lasi nelitum mathalo ala labangso The Heavy Squad along labangso la deadlift kebipon labangke nelitum la raki kecho atum aphan sitame asapso akeheno anat damdera ilitum okpran anat chemathara pu lapu pensi dak ilitum Karbi Anglong sitame atok ano sitame ilitum sports culture abang la pa-improvement pa-boost aphansi nelitum labangso asai dengponlo. Ingchin kerung kachepate along kelang charidun State Referee Bidya Sing Rongpi lapen alanglilong kacherapdun Hudson Bey, Powerlifting Association of Karbi Anglong Secretary Nixon Kro atum pensi kecheng pen kejut an kangkrung kangsai asai dengponlo. Bangso kepathu kachepatepon along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Mongve Rongpi, MAC Avijit Kro, Everester Khorsing Terang, cheparjan bangphu Rajiv Kro lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi bangso kachepate ajaimek ingsamjin pen pachunpon. News report Longsoda Ingti, Karbi Anglong Live. Pirthe along mahang thektanglo pulote arnisi ma arnisi abangke maduta chevoivek nangpo. Bonta bangphutin aphan setame apor lapen arni kaprek jampo aphan chotlo. Lasonsi kedamtang Paipai niphai 14 adap Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohon Bey bangso pirthe pen che-o tekangsi sangtet cho-en damtanglo. Socheng Dhenta constituency along khei apharman kachesong karjap thip abangphu Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Mohen Bey kedamtang Paipai niphai 14 adap porphai 6 malom bangso pirthe pen che-o tekangsi sangtet cho-en damjuilo. Bangso ahut alangli chor Merina Rongpharpi lapen asomar banghini Ruve Bey akleng lapen Birta Bey akibi atum aphan pamo tekanglo. Karlitang Mohen Bey arong chevoi-etlo pu pen Socheng Dhenta constituency arat atum manghu prongsi ningduk chepaklang ponlo. Athe karlitang Mohen Bey pirthe dotik ahut Socheng Dhenta constituency arat aphan asontin akesung keboi kedo-an ahut setame kachesong karjapdun thit anokbe polo. Lasi non apor Socheng Dhenta constituency arat along son thakthak kachepaduk abangphu avelo pusi Socheng Dhenta constituency arat atum chethan pon rinti. Karlitang Mohen Bey lapen police army pupe aron re pen rat aphan kepasungji apor ahut pute pherere pin pen kachesong aphi chiroi re pin abangphulo. Lapen kaike rat angbongsi kedodun thip abangphu lapen Socheng Dhenta anokbe povek puke kadokave arat tame chini pame. Lasi alangliphan kanghon kangjinso lapen ning kachethe arat lapen ahem asor atum rong kangsam thondamde aphrang mate kedamtang Paipai niphai 15 arni karlitang Mohen Bey aphan abang arpum hem pen Rongmongve angkang along gari pen pajuidam. Halapu EM barim Mohen Bey kachevoijui aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen setame aman kipi ponsi kedamtang Paipai niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo-an sorkar asai hem lapen lo kecharli ahem kangkir asai dengpon. Rongmongve pen Lovesing Terang, Karbi Anglong Live. Nilip constituency keparlo Nilip Block Veterinary asai hem athengno along Andrea Timung along ason ason athe sere alang mate hanthor alang, theso alang, parok jangphong alang lapen ason ason monit atum e-ok ebang kephang ok pen ebang kachepangsamji aphan non malom arni keso angtang keso kilitpik ahut ason son the sere alang kejun arat atum kaike chimitme lapen Karbi akhei atum kechojor kacholan ahin anat kangthurpon. Lo kecharli ahin pen detle voreng avarsai kelong pen ale kedo kali. Ason ason ahin anat ili Karbi akhei atum katherak chebikok ra chepaningdingjin pen ining kehang lapen klem chepaduk pen charli pulote ekai kerengji aphan tangka kachepalong atovar akrong dopiklang. Non malom arni keso ahut pirthe monit atum ebang kepangsam aphan Klengdun Terang Jui Center ahemphu Andrew Terang akulat along damsi ning kehang aling athe sere alang mate lime juice, pineapple juice, mango juice, mosombi juice, watermelon juice, amlokhi juice, banana juice, bel juice, coconut juice, pomegranate juice lapen kaprek kaprek alang kedok kejun pen ok chepangsampon-i. Asontin athe sere alang mate ning kehang aling athe sere alang longponji lapen anam jumhek pen longponji Klengdun Terang Jui Center kangpu pini pen chiklo jonthom plengpon-etlo. Keparjappon cheng ahut sika 3000 pensi parjap pangchengponlo. Arni keso ahut ke arnisi angbong adap pen arni kangsam an kadokave padam-et pen 2000 an ale long. Klengdun Terang Juice ahemphu Andrew Terang alangli laso asai kecharli dam ke Tamil Nadu, Kerala alongsi seke charli dam puta nangthandun. Nilip constituency along ke Juice Center ke la elongvetlang. Klengdun Juice Center henlo kechengsi lapen Karbi akhei atum komane lapuson ning kehang atum jongsi do pulote alangli ahin pen thanponji pusi ningjepon. Neli men ke Andrew Terang. Andrew Terang de. Nangli kulat along pipi lo longponji ke lake? Neli gudam along long me le juice an le non mat ke. Ke pipi ason a juice long? Juice an ya anaros longji, watermelon longji, narikol longji, limu juice, lahenlo non abangke fresh juice eh. Mati pilo nangli dukan khuli ke? Neli khuli ke non abangke chiklo jonthom running lo. Nangli keparjap ahut ke ko-an tangka nangli? Neli keparjap ahut total ke ahem ke aphrang si kingko he. Tame la hormu ketha abang neli 3,000 ke si tha. 3,000. 3,000 along nangli kopi pilo kenam pon ke? Fruit ahormu la watermelon, anaros la fruit ahormu lahenlo na. Lapen Andrew Terang lapuson asai keme keklem pen methang aphan ale kachepalong pon pen Karbi akhei ove kimi atum aphan isi kethe-ang amilur asonsi evan pilo. Cherap chirilo sir. Poisa kadokave hem atum pen cherap chiri si hormu vangrilo he. Te nangli labangso la juice kaselam nangli konatsi kecharli la? La charli ke neli bahera along si do, Kerala. Kerala along si charli dei. Komantu ningkan si nangli charli dam? 2018. 2018 dei. Nangli hadak thekser pensi akon nangli dak klem dei. Kalang. Te nangli la arniso klang ahut pulo tangte ko-an nanglitum arnisi angbong pen lo? Arnisi angbong pen kom se kom ta ke-ong nailo 6,000 an. 6,000 along dei. Te la 6,000 angbong pen kepadam thanpet pute ko-an bak nanglitum ale chelong? Thanpet pen nelitum 3,000. 3,000 an kelong ke dei. Te nang non la jitu labangso ke juice alang kejun atum vangbom ason ma mate nangjumbom ason ma? Jumbom avelo, batbomlo non. Batbom dei, vangbom ke dei. Khelo pen anta vang vang. La nangli dukan ke koso along si dolo? Ne dukan lake Hemphu Market. Hemphu Market. Hotel la. Dak si do dei. Koilamati pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Dokmoka ahithi along Mahamaya BJP Mondol Committee asahem kethirthip pen kekim kerang ponji aphan pura kedamtang Paipai niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen long-e kesom asai kedeng pon. BJP Mahamaya Mondol Committee atum chepatirpi ponsi amethang asahem kimi kekim ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen long-e som pon tanglo. EM Lunsing Teron ahin pen bangso long-e kesom pon along Mahamaya BJP Mondol Committee amaiphu Purno Ingti, VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron atum pen danglok penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun rinti. Bangso ahut EM Lunsing Teron ahin pen kethan pon lake BJP rat chari asong lake pirthe adang along nongnam kachethang plong rat chari asong apotsi BJP Central Executive Committee ahin pen kapinkhat pon All India along ta BJP Mondol Committee asaihem donangji pu atengsi Mahamaya constituency along BJP asaihem kekim kerang ponji aphan long-e som ponlo. স্ব-ইচ্ছাৰে গোটেই পে'মেণ্ট ব্যৱস্থা কিবা কিবি দিয়ে। আমাৰ দলৰ কাৰণে এটা মন্দিৰ নিচিনা। আমাৰ লক্ষ্য, আমাৰ দলৰ লক্ষ্যটো আমি মানে এইটো 5 বছৰ, 6 বছৰ তেনেকুৱা টাৰ্গেট নহয়। আমি দীৰ্ঘদিনীয়া এটা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে আমাৰ দলটো যিহেতু সৰ্ববৃহৎ দল হিচাপে আজি বিশ্বত এইটো জনাজাত হৈছে। গতিকে সেই হিচাপতে আমি দলৰ কাম কাজবিলাক মানে আমি কৰি যাবৰ কাৰণে এই প্লেনিংটো। Lapen bangso asaihem ningkan isi angbong kepatang ponji aphansi mang ponlo. Bonta Mahamaya BJP Mondol Committee, Dokmoka Municipal Board lapen VDC atum anparta Mahamaya constituency along penang an BJP asongjapo songjapi atum bangso Mondol Committee asaihem kekim ponji along amethang rat chari asong aphan kachinghon pen kacherap chetodunji aphan aning kehang kachepaklangdun atum kedo ateng pulote ningkan isi kali chiklo jon throk angbong patang undetji pusi pherangke athengno EM Lunsing Teron ahin pen than pon. Bharatiya Janata Party 2017 pen kehai pen ako non lethot ta la 22 kehai. Lasi Central Executive Committee Bharatiya Janata Party ahin pen isi instruction dolo je All India along ta la BJP office abangke bonai nangpo pu. Laso anirdesh atengsi pini dak Mahamaya homosti sita nelitum laso Mondol Committee office abangke kecheng ponlo, long-e kesom pon. Lason thakthaksi pini centrally abangke CM sir abangsi Diphu along alangli laso adharila sthapon abangke klem ponpo. Lasi pini dak ta nelitum ke Mondol Committee kadokave town ahin pen chelangpet si laso building kekimi aphan pini itum along-e kesom pon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong angkang along 26 MAC constituency apharman BJP Mondol asaihem kekim kerangji aphan kedamtang Paipai niphai 16 arni East Karbi Anglong BJP asai hem mate Atal Bihari Vajpayee Bhavan along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesompon. Kedamtang Paipai niphai 16 arni Assam angkangpi along BJP mondol asai hem kekim kerangji aphan long-e kesompon asonsi Karbi Anglong along ta long 26 MAC constituency apharman BJP mondol office kekim kerangji aphan East Karbi Anglong BJP asai hem mate Atal Bihari Vajpayee Bhavan along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesompon. Bangso long-e kesompon amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Darsing Ronghang, EM MAC anparta BJP EKADC Prabhari Doctor Vijoy Kumar Gupta, BJP EKADC amaiphu Dhansing Teron, BJP WKADC amaiphu Radip Ronghang pen chenglok BJP klembangphu bangphi atum chetongdunsi ardi pidun rinti. Karbi Anglong angkangpi kadokave long 26 constituency mate alongtin a constituency along ta BJP mondol asai hem dolap nangji pu mathaponsi bangso long-e somponlo. Lapen ningkan isi angbong pen kepatanglapji aphan chingvaiponlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pachinipon. Long 26 constituency along ta mesen pen kekimponji along hadak asai hem chunbang aphan tame bainong pipon nangpo lapen laso mondol asai hem ke methang BJP party angbongsi kekimponji puta pherangke angno CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Karbi Anglong Mondol Committee, sisi a constituency along si a Mondol Committee. Halaso a Mondol Committee office pini abang nelitum anijok somlo, lasi Bharatiya Janata Party office laso pini anijok somlo, lasi ningkan isi angbong laso office kapetangji abang plan cholo, ha, kaprek kali. La kopi scheme pen si dem kono? Lake scheme ave lake. Party pen. Lake itum BJP a member atum kachiro, mane ke sikai si nangpipo, mane ke pharo si nangpipo. Nangtum aning samte nangpidunde. News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.